kalpli amcalar gibi, yani Kemal Sunal gibi, yani Azer Baba gibi sen de mi gidiyorsun? Yani artık benim değil misin? Yani artık benim olmayacak mısın? Ulan bak şimdi ağlarım ha. Prinses kapatsın gözlerini bu bozuk parasını ya. Ama sen de haklısın. O İstanbul, o Ankara, o Mersin, bu Elazığ acımızı kaldıramayacağımız kadar dardı. Ters gidiyor her şey. Ya baba, Allah'ım veremediğim bir şeyler vardı. Ulan altımızda çuğ yoktu be. Üstümüze tam bakıyordu. Yine de millet gözünü dikmiş bizim sevdamıza bakıyordu. Ne oldu size be güzel insanlar ya. Ama kim ne derse desin, kim ne yaparsa yapsın, İnadına değil mi ulan? Seviyorum seni be. Ulan işte seviyorum seni be. Ulan nereden inceldiyse oradan kopsun işte be. Oradan kopsun be.